Ang chengna swkang ang surinano. Kaitor nono belaino hambai, nini chongmani bisingtwino oro sokwi mankha. Abo nini chongma sara chwng sokwi maya Kaitor. Tei oro kuthum laijak nini merarok, nini chongjak merarok Kaitor. Chwng khnakha thaisingo motha belai kheno borok konene borok bo naina thang khe belai kheno kisisa hinwi salaio. Hai phano Kaitor, nini chongmani bisingtwino o motha oro songchajakha Kaitor. Keboni phan bai buya, keboni chubamung bai Kaitor, abo nini thwi bai paima bai se Kaitor. Amagwi tini oro o mondoli kuthum laima jagao ang nini kok sana bagwi simi nwng chubajadi Kaitor. Tei khnana rwng thani bo Kaitor Phola Kwtharni phan bai nwng chubajadi Kaitor. Puila chini paithak jora nukya nokra hai khe chuba tongjadi Kaitor. Kisa sumung bisingtwi Nazareth Jisu bai suri sanjao. Amen. Ang tinini nai naimani hinkhe norokni yago Bible tongkha khe norok nai naidi. Yaphangni bwchapni 3ni 15. Thaijingwi sini twiphang bo pori thangkha gosolo Mathaini 1ni 21, abo twibo ang kisa kwrwngnai. Tobo khe ang nokni yago elambak tongkha khe norok yaphangni 3 yakhe saheb kok khe Genesis hwnjago, sini Kokborok khe yaphang. Bible ni puila bijap abo Musi bai swijakmani, sabono swihormani hinkhe jephru Egypt hani yogwi phainai Israel rokno muitu khairwna bagwi a yaphangno swlamnai Kaitor sabo abo swijakma se o yaphang bijap Musi bai. Phani ang porinai yaphangni 3ni 15. Ang nwng bai bwrwino kena wng rwnai, nini bosong bai bini bosong bo kena wng lainai. Bo nini bokhorok swbainai, tei nwng khe bini yakorai o suknai. Ang teisa porinano 3ni 15 yaphangni, ang nwng bai bwrwino kena wng rwnai, nini bosong bai bini bosong bo kena wng lainai. Bo bini bokhorok swbainai, tei nwng khe bini yakorai o suknai. Elambak porimani bisingtwi chwngno kwtal khe hamri khlai tung. Amen. Chwng uansugo Khristo achaimani kok kwthang kok, abo chini elambak swmai kwtalni a Mathai, Gospel of Mathai, nini Luke, Mark tei John ni simi se chengo hwnwi chwng uansugo. Hai phano chwng yaphang bwchap o tini 1ni 15 o pori khano chwng nugo, abo je elem kwrwng Bible training rok khe tamo hwnwi sa hwnkhe abono Bible ni puila kothoma kaham hwnwi sajago oro. Tamo Bible ni tangwi puila kothoma kaham hwnjak hwnkhe jephru Adam bai Hoba a bwthaino chawi sumsok hapai khe swngcharo borok khoroksani bisingtwi aphuruno puila Kaitor a kothoma kaham rwi rwkha hwnwi sao. Aro tamo nukjak hwnkhe aro sabono point khai sa hwnkhe abo sanai sabo hwnkhe Kaitor se sao. Sabono sa hwnkhe Soitano sao. Soitano tamo sa hwnkhe nini bosong bai bini bosong kena wng lainai. A kena wng rwnani a samni bisingtwi phainai hwnkhe bwrwi khoroksani bisingtwi phainai hwnwi sao. Hwnkhe tar mane no chwng kothoma kaham je Khristo sumsokni bagwi achai phainai hwnwi sajakmani abo swmai kwtalni simi chengjagwi phaiya abo swmai kwchamni yaphango no abo kok rwjak kha. Tumungno chwng yaphangni kokno chwng romwi maya hwnkhe, tumungno Adamni a sumsokno chwng tatal kerong kothoma hwnwi uansugwi tongkha khe, chwng Bible ni je bwchap tongmani je yaphangni simi yang phunukjaknai swmai kwtal jora chwng abono tatal hwnwi se khibi rwi mano. Chwng a yaphangni kokno chwng romwi maya hwnkhe, hwnkhe oro tamo hwnwi sakha hwnkhe, bwrwi khoroksani bisingtwi chwrai achainai, a chwrai bini bosong bai nini bosong bai bini bosong bo kena wng lainai, mane Kaitorni a je rwjakmani a songdri sajlani bai tei a Soitanni bisingo kaisa ari wng lainai sao. Abo bo samni bisingtwi hwnkhe chwrai a bwrwi khoroksani bisingtwi je jaga Hoba Kaitorni kok khnaya wngwi bwthai chalaima bisingtwi a bwrwini bisingtwino a je mwthangnai bo achai phainai hwnwi bo oro kok rwjak kha. Hwnkhe tei kisa oro tamo sakha hwnkhe bo bini bokhorok swbainai hwn sao. Chwng bokhorok hwnwi saphuru abo uansukno thangkha khe bokhorokni thekeno joto kisu chini bahan bwthwi choli ble bokhorok mane kwplai ta a bokhorokno swbai rwnai hwn sao. Abo sabo swbainai hwnkhe a Kaitorni songdri sajla abo Jisu Khristoni kokno sao naisidi. Swmai kwtal wngna swkangni swkangno o yaphangono a kothoma kaham sajak kha. Tai kisa oro tamo sakha hinkhe o verse no, tai nwng khe bini yakroi o suknai hinwi sao, yakroi mane chini yakung a tola. Tar mane a kosto ni bisingtwi, a tekto ni bisingtwi, a Calvary cross ni bisingtwi, a kok sumsok borok ni bisingtwi achai phai a tekto ni bisingtwi phano, yakroi sukjak ni bisingtwi phano abo kwplai wngnai hinwi sao. Yakroi suknai mane no abono chwng uansuk thang khe a swngchar swnamnai kwthang Kaitor sumsok borok ni bisingtwi, bisingo bo mang wngwi phaikha. Bini thani sumsokni thwi kwrwi. Hai phano se a tekto kosto ni bisingtwi phano se a sukjakma bisingtwi phano se a sajla bo a bokhorokno swbainai hinwi sajago. Hinkhe jorao chwng obo hai khe uansugo, a kok hwnwi phainai, bo ba o achomsa Mathai, Luk, John ni bisingtwi se puila sajagwi phaikha na hwnwi chwng jora jora uansugo. Yakhe ba swmai kwtal ni o Jisiya bisap ni simi se sajak phaikha hwnwi uansugo. Tamo khe chwng Bible khulugwi naikhe yaphango no jephuru sumsok hapaikhe no a Kaitor no lama rwna bagwi kok ri rwkha. Jemon Christian rok mwthangjakna bagwi nijini sak bai, nijini sakni phan bai, nijini sakni samung bai mwthangjakmai haino a jorao no Kaitor saimano o Adam song, Adam ni bisingtwi je borok achainai rok sakni phan bai borok mwthangjagwi manliya, Kaitor bai yachakjagwi manliya, tamo khaikha hinkhe Kaitor no lama ri rwkha, kok ri rwkha. Ga kok tini ang tabuk rwksai thangnai. A kok thaisa hinkhe abo first puila Adam hinkhe bini bisingtwi sumsok hapaikha hinwi sao. Rom bwsapni 5 ni 18 19 o. Khoroksa borokni bisingtwi sumsok hapaikha, tei khoroksa borokni bisingtwi mwthangjakha. Tabuk o puila Adam hinkhe sumsok khaiphuru samono yasi sur hinkhe bini hikno se yasi suro o Hobano. Tabuk o second Adam hinkhe Khristo hinkhe bini hikni bagwi se bo sakno yaphar painai. Bini hik sabo hinkhe poito khainai rok, bini motha rok. Romni 18 19 o sao. Hinkhe tabuk ang tini je norokno kok sana naima hinkhe second Adam, mane tei khoroksa Adam. Adam mane tamo ba puila je borok manabota wngnai. Hinkhe tabuk o tei kisa Adam ni bisingtwi se chwng mwthangjaknai, bahai khe chwng a mwthangjakma koktwino rwksanai ang. Hinkhe norok kaisa buji khana, a achaimani kok swmai kwtalni kok ya abo, swmai kwchamni yaphangni kok se abo. A sumsok khaima logi logino a kokno rwjak kha. Tei a kokno chwng poito chaya hinkhe chwng Bible no khibi rwma kha tei bar baki Bible no. Phaidi hinkhe ang twrwk twrwk tabuk nai thangnai. Jephuru Kaitor Genesis yaphangni 1:2 o Kaitor borokno slamo, aphuru Kaitor bai borokni kwcharo kunu kwcharo raibasi kwrwi. Kunu kaisa mal mata rakhogwi Kaitor bai kwrwngna hwnwi kunu lama se kwrwi. Mane sumsok hapaiyani swkang Adam bai Kaitor kwrwngwi tonglaio. Mane a kwrwngo mane abo tamo bujina nai thang khe sumsok kwrwi. Sumsokni ortho mane no Kaitorni koktwi tongwi mano. Sumsokni ortho borok bwtharma simi ya. Sumsokni ortho tatal kok sama simi ya. Thik no abo sumsokni bwthai. Tobo khe elembago sumsokni ortho sana thang khe Kaitorni koktwi tongwi maya. Jemon o nokni bubagra bo nok tangna bagwi bo mistri rokno dagi khna, oro janala, oro doga rwdi hinwi. Abo se bini koktwi khnayawi a mistri rok janala oro rwna tongma se oro rwliya. Hwnkhe tar mane bini bubagrani malikni against o samung chaya khlaima klaiya diba? Abo haino elembago bo, elembak kubui wngwi sumsokni ortho abo aswk kheno serai serai. Swngcharo hwnkhe sumsokni ortho raisikna thangkha khe tamo hinwi sajak hwnkhe bwtharmani, tatal kok samani, khamaimani, buino hamya khe uansukmani rok abo hai khe sajago. Thik no abo kok bo soi, tobo khe elembago serai serai tamo sa hwnkhe a Kaitorni koktwi tongwi mayani bagwino a sumsokni bisingtwi halok baikha. Suja kok aro tai mungsa kwrwi. Hinkhe a khoroksani bisingo Adam jephuru sumsok khaya phuru bongni bisingo kunu kwcharo kunu raibasi kwrwi. Kaitor bo kwrwngwi tong. Chwng yaphangni 1:2 porno thangkhe aro kaham hwnwi sao. Kaitor swngchar swlambai. A kaham hwnwi samani karon wngkha aphuru sumsok hapaya ku. Abo hai ta. Hinkhe tabuk abono a jorao kunu kaisa raibasi nangya. A Kaitor bai kwrwngwi tongwi mano. Hinkhe tei kisa chwng kok muitu khaina nang. Kaitor wngkha kwthar. Jisiya 6:3 o. Kwthar mane no khakjak. Pura khakjak. A kwthar manwi o chwng chini sakni phan bai chwng akugwi se maya. Hingke abo simi ya Kaitor kwthar hwnjakmani khe bo borok munisu hai buya. Hingke tei kisa hingke bini thani mungsa phano chaya se kwrwi. Ha saka o Kaitor joto manwi no bo khaimano. Kaisa manwi no simi bo khaiya, kham khaina muchung glak, kham khai glak bo abo. Abo hingke bini character, bini je tomungni against obo, bobo hingke abo hingke sumsok. Sumsokno bo kham khaiya, kham khlaina rwya. Hingke Kaitor hingke kwthar. Kaitor kwthar simi buya. Nehumni 1:3 o tamo sangkhe Kaitor hingke buj kaham. Bo kaham wngwi tongma bagwi tei kisa chwng bahan bwthwini borok rok se wngkho sak sakno kaham sajugwi khoroksa borok sikok wngwi thangkha khe a borokno bichar sobo chwng tuphaio. Jeska phano bono mungsa swk dondi rwnani. Hingke Kaitor le kisa kwthar, bo buj kaham wngma bagwi bahai khe le sumsok manwino bo haino laite tei khe yakarwi horna sala. Khoroksa driving license kwrwi wngwi traffic bai manjakha khe, a traffic police bono haino yakarwi horkha ta, kunu dondi rwyawi. A police kaham da hwnwi chwng uansukno sala. Chwng uansuknai naila. Khoroksa borok sikok manjagwi ang bono haino laite tei yakarwi horkha ta. Kunu dondi bo rwliya haino wngkho tam sasinai bini yago kaisa tam sasinai abono gus chawi haino yakarwi horkha ta ang police wngwi tongkha khe. Ang kaham wngkho bichar soba twinai borok dangno wng glak. Hingke abo haino Kaitor kwthar tei buj kaham. Bo hamya manwino bo soi kheno bujwi ma thumnai. Gam bagwi tabuk tamo wngna nangnai abo no chwng twrwk twrwk agugwi thangnai. Ang thaising porikha Genesis ni 3:15 o, Genesis 3:15 chwng nukha a khoroksa chwrai achainai. Hingke abono a chwrai achainaini bisingo abo chwng yango twrwk twrwk naina thangkha khe a chwrai achaima bai swngcharo potre pot no chwng naina thangkha khe tabuk cinema jogoto phano se chwng chini bwkhao achaima tani bwkhao khe achaio. Cinema jogoto bo chwng naina thangkha khe nayak khoroksa achai twi kha po somajno swlaina bagwi. Nayak khoroksa achai khe po swngcharo soitanno mechenna bagwi. Nayak khoroksa achai khe po khoroksa gundano buna bagwi. Swngcharni chardigi naina thangkha khe bo kwbangma poito rok bo tongo. Abo hai je sorgoni theke mwtai phaiwi abo hai khe swngcharni chayarokno chukhurna bagwi bo phaikha hwnwi. Tamo khe Bible ni a kwthang Kaitor, o Bible kubui wng tongwi, a srishtikorta mangwi phaimani uddesho tamo chwng uansuk thai wngna nango. Chwng a uddesho no buji maya hwnkhe swngcharni jogotni cinema jogot phano wngkha a nayok rok haino o Jisu Khristo bo achaikha ta soitan rokno mechenna bagwi hwnwi chwng sanani bo phainai, uansukmung bo phainai. Thaisingwi chini twiphang pori thangkha Gospel of Matthew ni 1:21 o. Bini mung Jisu Khristo wngnai, tei bo tamni bagwi phainai hwnkhe bini borokno mwthangna bagwi. Tamni theke mwthangna bagwi phainai hwnkhe sumsokni bagwi mwthangna bagwi phainai hwnwi sao. Gospel of Matthew, Mathai, bisapni 1:21. Tei Hebrew ni 9:22 o bo swrai swrai nakarmung mana hwnkhe thwi kochokna nango hwnwi sao. Hebrew ni 9:22 o khe tamo sa, nakarmung manna bagwi thwi kochokna nango hwnwi sao. Hwnkhe tar mane Mathai ni 1:21 no puila uansuk rwgana norokno, a srishtikorta mangwi phaina tamoni bagwi bo phaina nangkha. Tamoni bagwi phaina nangkhe uansuk nai sidi, a sumsok bwswk se kotor wng tongkha, aboni bagwi se ma phaikha hwnwi sao. Tabuk para amchaio mungsaswk twini pipeline phano twi phai wngwi tongkha, yakha current phano phai wngwi tongkha. A amchaini engineer phano wngkha bo ma phaio, a manwino thik khaina bagwi. Hwnkhe uansuk nai sidi, a sumsok bwswk se kotor, a Kaitor hwnjaknai je srishti slamnai bo mang wngwi ma phaikha hwnwi sao. Bo phaimani obo ya somajno swlaina bagwi simi bo ya. Na somajno bigra khangra wng tongo, mai masa manwi ya, aboni bagwi bo simi bo ya. Na nini bektigoto life o rang aji maya wngwi tongkha, aboni bagwi bo simi bo ya. Tei kisa a Mathai ni 1:21 o Jisu ni mung, bini mung Jisu wngnai sao. A Jisu ni meaning chwng naina thangkha yaphango chwng swmai kwcham naina thangkhe aboni meaning kha Yahuwa mwthangnai. Aro Yahuwa wngkha somajno swlainai hwnwi mankha mo. Yahuwa khoroksa teacher kaham hwnwi sa mankha mo. Phwrwngnai kaham, diyari kaham, ochai kaham, rajani raja kaham hwnwi sakha mo. But a Yahuwa ni ortho wngkha bo mwthangnai. Tamo theke mwthangnai hwnkhe sumsok. Mane a sumsok aswkno kotor, aboni bagwi se ma phaikha hinwi sao. Tamo ang nono sumsokni kokno tei kisa uansukmung rwnai thang khe ang sasinano. Kisa norok khalok di ang jora aswk naglak. Sumsok ni ortho ang thani saka Kaitorni koktwi tongwi maya. Lobmung bwsap, lobmung bwsap ang Bangla bai abo sana rwngya, tamo khe 51, lobmung bwsap 51 ni verse 4 o, jephru Raja David sumsok khaijagwi bo tamo saka hwnkhe sumsok mane no abo personal se abo. Sumsok abo somajni chaya chimi buya, abo personal se. Aro lobmung bwsapni 51 ni 4 o khe tamo saka hwnkhe, "Against you," mane against you, mane Kaitor nini kebengwi ang chaya khaijak kha hinwi sao. Mane sumsok mane abo somajo chaya abo simi ya, sumsok pura personal se abo, nini bektigoto se abo. Nwng bektigoto Adam ni thwi tongma bagwi Kaitorni koktwi nwng tongwi maya. Bible clear. Chwng uansugo o sumsok biyangni phai, parani theke da phai, ani chwrai hostel o porima, pori phuru soitan dol rok bai tongma phuru da phai, yakhe dol hamya malaikha abo, aboni theke da phai hinwi chwng uansuk. But Bible chwng khulukha khe, elamba khulukha khe ekdom srai srai yaphango sumsok hapaikha. A yaphango sumsok hapaima bagwi je Adam ni bisingtwi je achainairok jotono sumsogo thwi gwnang mang. Tabuk nwng hwnwi mano, ang ba Adam no wngkho kunu saya bwlasa ang abo achaya hwnwi bo nwng sai mano. Nwng abo hai khe dabi khai tong khe nwng abo dabi khai taiya je nini bagwi songdai sajla phaimani abo mwthangmano ba ani hwnwi satai kwlaiya. Ang bagwi elamba clear khoroksani bisingtwi sumsok hapaikha. Abo o somajni ya, thikno somajni ya je achai tongmani abo sumsokni bwthai bo hwnwi mano. Tabo khe sumsok boroni phaikha khe abo Adam ni bisingtwi srai srai. Hwnkhe nwng tabuk hwnwi mano, Adam ni thwi tongwi ang bahai khe ang ba chwrai phaisini simi Sunday school thango, kok khwnao, pora lekha swrwng phuru ang kwbangma jagano ani tamo sasinai first division, second division tongo hwnwi amtwi sanai rokbo tongwi mano. Bo uansugwi mano, ang niji uansukjak. Tamo khe chwng elamba khulugwi nai nai mano, elamba khulugwi naikha khe chwng a swmai kwchamni Ten Commandment khulugwi naidi. Nini Kaitorno kha bai, khuk bai, phola bai hamjak di. Tei kisa hwnkhe nini arino hamjak di. Aro ang saliya thaisa thaisa khe, tobo khe a kwnwi kogono chwng naina thang khe Kaitor bini borokno muchungjakma twi naina thang khe kebo phano tongwi maya, kebo phano ya. Thikno saka saka dharmik wngwi mano. Sumsok borok bo swngcharo ha saka o gwnang wngwi somajo chubai mano. Chwng swmai kwcham khulugwi nai naidi. Swmai kwchamo je takjak mwtaino khulumnai dopharok, nini Assyrians, nini Persians, nini Greek, nini Rome samrajyo, Jisu Khristo achaimani a jorani a dopharok, kuchuk beramni dopharok borok. Hai phano se a kubui kwthang Kaitorno siniya. Hwnkhe sumsok khainai borok bo somajo kaham khaimani amtwi kok ya. Bo khlai mano. Luku bwskango tobo khe kok thaisa o Bible kubui wng tongkha khe bo bini kok twi tongwi maya, karon wngkha Adam ni thwi tongma bagwi. Adam ni thwi tongma bagwi. A Adam ni thwi tongnai borok bo somajo lakh koti phano rang swbai tongwi mano, tobo khe Bible srai srai Kaitorni kok twi bo tongwi maya, tamoni khe Adam ni thwi tongo. Hwnkhe sumsok Adam ni thwi ni theke phaima bagwi chwng tongwi maya. Second hwnkhe sumsok belai khe bektigoto. Abo kaisa nwng khaikha ba abo nini chaya wngkha amtwi ya. Ang bo Kaitorni mokol ai against ang samung khlaijak, belai kheno bektigoto kok. Sumsok tei kaisa, chwng sumsok khlaima bai sumsok hwnjakya. Chwng se sumsok. Mane, chwng saka saka chaya khlaima bai simi borok rok bai de chwng somaj rogo to borok no phano sukagri khe khe, "Ei, bo papi borok," phano hwnjago chwng. Abo hwnjak ta borokni saka sakani tongmung bai. But Bible o hwnkhe nini kwthwini bagwi se nini tongmung bo kwthwini tongmung achaio. Tabuk jemon Mathaini 15 ni 19 o nini bwkhani je hamya uansukmung, slander hwn thajak, sinal chuda tongna muchungma rok, borokno khamaima rok, borok bwtharna muchungma rok, o Mathaini 15 ni 19 o tamo sa hwnkhe aboni bwkhani theke se phaio hwn sao. A bwkhani theke nini buko phaio. Tar mane no chwng kwthwi tongma bagwi no chini bwthai bo kwthwini bwthai thaio. Abo ani tongmung hamya wngma bai ang tongmung hamya hwnjak ya amtwi ya ta. Ang tongmung kwthwi, sumsok khe kwthwini bagwi no ani tongmung bo kwthwi o achaio. Abo samni, nwng samni against o sumsok khaijak hwnkhe borokni against o ya. Ani against o kaham wngwi mano, takhuk Samuel ani mokol kaham wngwi mano. Ang bagwi bo ani mokol bo kaham wngma bagwi ang bono kaham hwnwi sanani mane kaisa karon wngwi mano. Tobo khe Bible o sumsok hwnwi saphuru abo nini halok bai, ani halok bai, Kaitorni halok bahai abo se sanai. Nwng buini halogo kaham wngwi mano. O para amchaio kwbangma poito khairok tongwi mano, sinse phano kaham. Para amchaini luku bwskang naina thang khe. Tobo khe Bible khe clear, Kubui kwthang Kaitor tongkha khe nini halok bai bini halok bahai. Bible hwnkhe kaisa aina hai se. Sak sak no naithokjagwi mano, nukya twtwi. Tobo khe chwng aina naiphuru se chwng sai mano chwng bo jaga bachajak. Hwnkhe abo haino Bible bo clear abo nwng sumsogo kwthwi. Hwnkhe sumsok kwthwini bahai khe hamrwnai. Lekha pora bai da, lekha pora bai maya. Kerong raida bai da, kerong raida bai maya. Dharmik samung khaima bai da, maya. Abo sabo khaiman khe abo je borok bo 100% no Kaitor wngna nangnai, tei 100% no borok bo wngna nangnai. Ang pairi sinai tei bisi ya. Abono sumsok ni ortho obono sumsok belai kheno personal, abo byaktigoto ni kok sabo, nwng sal brum brum no a Kaitor ni mokolo nwng kebengwi samung khlaijagwi tongo. Hwnkhe bagwi tabuk chwng sai mankha sumsok bwswk se kotor. Tei kisa sumsokni kok sate sate ang obo sasinano tabuk chini Kokborok abono tamo hwn sido infinite hwnthe English o khe infinite mane no abo lekhawi lekhai baiya. Aswk kheno abo jemon tabuk khoroksa borokni jaga tongkha khe nuhur nuhur baiya jat. Infinite mane no lekhawi mas maya jat. Hwnkhe Kaitorni kwthar kaham aswk kheno abo lekhai baiya nukslai maya. Hwnkhe aboni against o se nwng sumsok khlai tongkha khe nini manthai le tamo wngnai sasidi. Aboni manthai wngnai hwnkhe Kaitorni thamchi simi se, Kaitorni kwthar thamchi. Khoroksa borok Bharat ha kotorni Indian Penal Code ni against o mungsa swk samung khaya khlai khe se a Indian Penal Code ni raida naina thang khe bini majra bwswk se kotor wngnai, alongo chopjaknai, dondi kotor wngnai, phasi phano wngnai, mungsa swk borok phano bwthar khe ta. Hwnkhe nwng uansuk nai nai di, kwthar Kaitor aswk kheno paiphlaiya Kaitor, bini kunu paithak bo kwrwi, bini kunu chengma bo kwrwi, bini kwthar aswk kwthar, jemon Isaiah kwlai se ma thango hwn sao. Tongo seraphim bai cherubim song kwlai se ma thango hwn sao. Aswk kheno kwthar, a kwthar Kaitorni against o se chwng sal brum brum sumsok khaijak tongo khe chini manthai tamo simi hwnkhe Kaitorni thamchi simi si hwnwi sao Elambago. Ang bagwi First Timothy 2 ni 5 o tamo saka, khoroksa borok bai, khoroksa borok bai kwthar Kaitorni kwcharo khoroksano raiba rwjak kha, a raiba sabo hwnkhe Jisu Khristo simi si bo. Tei kuno ha saka kuno lama se kwrwi kha. Tangwi bagwi bo simi raiba kaham wngkha hwnkhe bo mangwi phaiphuru, tamo bagwi mangwi phai hwnkhe thaising ang sai tongmani hai borok bai. Chwng rwchap rwchap lai Jisu chini kiching kaham. Tamo bagwi Jisu chini kiching kaham hwnkha hwnkhe bo ang hai pura 100% borok wngwi 9 mas bumani bohogo chujak kha. Abo simi buya. Kaitor muchung khe bono siklangwi bo achai rwma khamu. 30 bosor, 33 bosor phano, hai phano bo mangwi tangwi bo chwrai wngwi achaina nangkha hwnkhe, je jaga Adam fail wng thangkha, je jaga pura Israel fail wng thangkha, je jaga ang, ani ma babu, a Kaitorni koktwi tongwi maya, tabo a je sajla hwnjaknai bo pura 100% borok wngwi ang hai mai khuijago, ang hai twi kangjago, dukhu kosto jorao kabo, bubi sak nangjak phuru kha khamjago. A Kaitor bo pura ani kiching kaham. Bo muchung khe 33 bosor phano achai mankhumo, kintu a Kaitorni kerongni raida naina thangkha khe abo pura kaham kheno fulfill ma khainai. Book of James o tamo sa, kaisa raidano swbai khe mane no pura law no se swbai ma kwlaio. Hwnkhe a law no sabo fulfill ma khainai hwnkhe abo khoroksa raiba kaham wngna nangnai. A raiba no Jisu Khristo bo amo bagwi mang wngwi ma phaikha. Tabuk ani bagwi Samuel hamjago hwnwi bo ani bagwi thwi phano bo ano mwthangwi maya. Bini thani a sumsokni kuktwi tongma bagwi. A raiba hwnjaknai bo borok simi bo wngma bai simi chuglak. A raiba hwnjaknai bo Kaitor bo mangnai. Tamni kwthar kwthar Kaitorni thani o aswk hor maya sumsokni manthai. Abo mal mata phano wngthung, diyari kaham phano tongthung, suari phano tongthung, borok yapharwi maya. Abono rujunai bagwi khoroksa 100% no Kaitor wngna nangnai. A 100% no sabo hwnkhe Jisu Khristo First Timothy 2 ni 5 o sao. Khoroksa raiba wngkha, a raiba sabo hwnkhe Jisu Khristo simi se. Bo 100% Kaitor tei 100% borok. Borok tamo bagwi wngna nang khe, chwng uansugo Jisu Khristo paithakni jora simi kosto manwi ani bagwi thwi thangkha hinwi chwng uansugo. Kintu a Kaitorni kerongo bachana bagwi chwrai phaisini simi no a kaham no aji thangkha. Sam bagwi sai mano bo? Bini mothani bagwi. Bini mothani bagwi se. Bini borokni bagwi. Tabuk ani thani tamo kaham tong? Ephesians chapter 2:8-9 no sao. Ephesians chapter 2:8-9 no Christians rok bahai khe mwthangjak kha. Kaitorni khairokma bai, Khristono poito khaima bai se. A kaham boroni man, nani ma babu fasting prayer tongma bai da? Nani babu khoroksa church ni founder member bai da? Ang kahamni romjak Kaitorni kwthar mokolo. Samoni kaham bai hinkhe Khristoni kaham bai se. A kaham bai khe aji kha hinkhe a apsa kwlwi achaiwi torkha lorkha thopsa phano ek phuta phano Kaitorni kokno norliya. San bagwi hinkhe bini borokni bagwi. Abono hwno sep kogo hinkhe active obedience. Mane Kaitorni a sajla je jaga chwng wngna tongmani bo salbrum brum Kaitorni kokno khwnai thangkha. Hinkhe active obedience logi teksa tongo, sep kogo hwno passive obedience. Mane suffer ta. A suffering Calvary cross o simi bo manjakya. Achai phuru simi no sumsok borokni bisingo tong phuru simi bo suffer manjak. Temptation mankha. Bini borok bai sak nangjak wngkha, dukhu kosto phuru kap kha, a suffering bo samani bagwi hinkhe bini borokni bagwi se abo wngkha. Yang bagwi abo hai raiba 100% God tei 100% man wngna nango. Abono juda khaio Christian poito. Christian poito abono juda khaio. Christian poito obo phwrwngna ya, phonasa nwng nini samung bai nwng mwthangjak khanai. Chwng kokni kok, chuknohao thangphuru chini thani lobnani bagwi aphuru, Kaitor ang aphuru tini hai mothao thangwi ang kok sawi ang nini mokolo mwthangjaknai upojukto wngkha hinwi sanani kunu odhikar se kwrwi. Abo sajlani samung kaham bai se chwng mwthangjak kha. Aro kusubo kok kotor sanani kwrwi Ephesians 2 ni 8, 9 o sao. Ang bagwi no o second Adam khe, je jaga Adam khe hikno se point khaio. Kintu o second Adam khe bini hikni haimeno nawi se bo manjak kha, swprakjak kha. Tei a manjakna bagwi bo phaikha 2000 bisi swkang a Rom samrajyo tormani jorao. Kunu aro tatal kok, kunu ker kothoma kok kwrwi. Chwng Bible ni phataro phano naina thang khe Rom samrajyo to tong hwnwi chwng raisik nai mano. Tongjak a jorao. Rom samrajyoni swkang sabo hwnkhe Greek samrajyo. Je Greek samrajyo yango Bharat ha kotor jora poito sopaikha. A Greek samrajyo jorano swmai kwchamni Bible bo puila bar Hebrew kokni theke Greek kogo swlaijakmani. Hingkhe kunu tatal kok se kwrwi. Hingkhe ang bagwi tini omono paithak kok. O Christmas tamni tongthoknani sini thani. Tini oro kwbangma tongwi mano nong thani birman wngwi tongwi mano. Kwbangma bui bai suna thang khe rang puisa o chukya tongnai bo tongwi mano. Buini motha hai dalam kotor kwrwi bo tongwi mano. Hai phano sini o Christmas o khatungmani khe tamo hwnkhe a kok mangwi phaikha a second Adam. Tamni bagwi phaikha hwnkhe sumsokni bagwi, mwthangna bagwi. Aro mungsa phano rang puisa bai kwrwi. Thangnai o ang khoroksa okra bai ma salaima hai Jotham Uchoi hwnwi khoroksa borok tongo, yang Deposoro bo. Thangnai 10 bosor, 12 bosor dore bo paralyze khlaijak pastor. Bono ki sana da chwng hamri maya hwnwi? Bono ki chwng sanai da je bo Kaitorni kunu khairokmung mali hwnwi? Tumuno Khristono poito khaijak wngwi tongkha khe a khairokmung bo manjak. Adoniram Judson hinwi khoroksa missionary tongo, agi Burma ha kotoro pirlangmani 1800 bisini kok. 12 theke 14 bosor alongo chopjakha bo. Bihik khoroktham thwikha. Bar bar kairwjago bo thwijago hwnwi. Bwsa thwikha. 40 bosor ministry khailangkha. Paithago TB da bwkhao kaisa ruk kotor manjak thwi thangjakha. Borokno chwng tamo hwnai? Kaitorni khairokmung manjakya da hwnwi sanai sala. Gabo haino tini o Christmas salo bo nong thani buini se bara motha kotor wngya wngwi mano, buini se bara borok kwbangma wngya wngwi mano, hai phano khatungmani kaisa khakchangmani kaisa simi no chwng kunu mungsa phano kirijak thai kwrwi kha je Khristono poito khainai rok tini phano bwdapsa khe swngchar yakarwi ma thang khe samni kaham bai chwng yachakjak kha hinwi kaisa sure wngkha khe abo ani samung bai ya, ani mothani samung bai ya, Khristoni samung kaham bai se chwng yachakjak kha, bono poito khaima bai. Abono 2000 bisi swkang a kok mangwi phaikha. Bono poito khainai rok simi se mwthangjak sinai, tei kunu lama kwrwi. Abono bo juda khaio chini swngcharni poito bai bo. Swngcharni poito khe tamsa dormo khaidi, punno khaidi, kormo dormo mana hwnai, kintu Khristan poito khe tamsa hwnkhe sajlano poito khaima bai se mwthangjak sinai. A mwthangjakma bai se nini ulo je kaham samung phaimani abo mwthangjakmani bwthai se. Nwng samung bai mwthangjak ya, tamo khe sajlani samung kaham bai se chwng mwthangjak kha. Aro kok kotor sanano kusuba kwrwi. Gaswk nwng situng, tinini o carol, Kaitor simi se kwchar wng tong situng, Khristo simi se kwchar wng tong situng, a kok simi se kwchar wng tong situng, a second Adam simi se chini mothani kwchar wng si thung. Kisa kok sama bisingtwi Kaitor chwngno kwtal khe hamari khai thung. Amen.